بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Багъалы къарнашларым, муслиманла, муъминле, алгъышларгъа излейме барыгъызны да, болгъан муслиман умметни, Аллахны Субханаху уа Тааланы бу ашхы кюнлери бла. Тамбладан башлап, иншааллах, келеди бизге Зулхиджаны биринчи 10 кюню киреди. Файгъамбарыбыз саллаллаху алейхи уа саллам айтханды, Аллахха эм сюйюмлю къуллукъ дегенди, бу 10 кюнню ичинде этилген къуллукъду дегенди. Кертиси бла да бу 10 кюнню ичинде къуллукъ этип, уллу мадарды муслиман адамгъа Аллахны разылыгъына джетерге. И не тюрлю да адам бу ашхылыкъгъа эссизлик этип къояргъа джарарыкъ тюлдю. Дыгалас этерге керекди, кюреширге керекди Аллахны уллу ашхылыгъына джетерге, джумушакълыгъына, рахматына джетерге, бу 10 кюнню ичинде ол затха уллу мадар барды. Сора, къарнашларым, эгечлерим, бу 10 кюн, дагъыда эсгерирге излегенибиз, бу 10 кюнню биргесине эм да эм уллу къуллукъларыны бири не затды? Ол да къурман кесмекликди. Ол да къурман кесмекликди. Кимни къурман кесерге ниети бар эсе, бойнун тартхан да тюлдю. Ол малны сатып алып, Аллахха къурман этерге ниети кимни бар эсе, ким ол джумушну этерге эсе, бюгюн ингирден хазырланыргъа керекди. Тырнакъ, чач, мыйыкъ, сакъал, къысхартыгъын, тюзетигин тюзетип, хазырланыргъа керекди. Файгъамбар саллаллаху алейхи уа саллам айтханды, ким къурман кесер ниети болса, ол тиймесин чачына, тырнагъына, деп алай айтханды. Кертиси бла да ол Файгъамбарны саллаллаху алейхи уа салламны сюннетине бойсунмакълыкъды. Ол затны эссизлик этмей, ол затны этерге керекди. Сора, багъалы къарнашларым, муслиманла, муъминле, бу 10 кюн келе эсе, аллай уллу магъанасы бар эсе, бу 10 кюнню не этерге боллукъду адам деп алай сагъыш этерикбиз барыбыз да. Эм биринчи адам не этерге керекди? Эм биринчи адам тауба этерге керекди. Тауба этерге керекди гюнахларындан, билгенинден да, билмегенинден да тауба этип, кечмеклик этип, тазаланыргъа керекди. Гюнахладан тазаланса адам, иншааллах, анга тынчайырыкъды къуллукъла этген. Тынч боллукъду анга къуллукъ этген. Сора, андан сора не зат иги ашхы иш этерге боллукъду бу 10 кюнню ичинде десек, не тюрлю да биле эсе адам ашхы ишлени, къайсы ашхы ишни биле эсе, аны барын да этерге керекди. Бирин этип, бирин къоюп тюл. Эм Аллахха сюйюмлю ишлени не затды ол? Ол борч затланы тындырмакълыкъды. Борч затланы тындырмакъ десек, эм бек намазыбыз. Намазыбыз уахтысында былай киргенлей, билебиз, Аллахха эм сюйюмлю ишлени бири не затды ол? Намазны уахтысында къылгъан, ал уахтысында къылгъан. Эм да эр кишиге намазны межгитде къылгъан. Аны тышында сууап намазла, духа намазча, бир ишексиз тахаджуд намазлача, ол затха сакъ болургъа керекбиз, иншааллах. Ол затха бегисек, иншааллах, бу 10 кюнде бегисе адам, андан ары да ол затха юренчек болуп, иншааллах, тыйыншлы тюзелип кетерге себепди, Аллах айтса. Дагъыда уллу эс иерге керекди адам Аллахны китабына, Аллахны сёзюне эс иерге керекди. Аны кёп окъуучу болургъа керекди бу 10 кюнню ичинде. Ким кюрешип, дыгалас этип Къуранны чыкъса, ашхыды, альхамдулиллах, бек иги боллукъду алай этмеклик. Алай эталмагъан болса да, магъанасын, уллу магъана берирге керекди анга, заманын бёлюрге керекди, Къураннга уллу заман берирге керекди. Андан сора, энтда айтсакъ, Аллахны эсгермеклик, такбирле этмеклик, Аллахха такбирле этмеклик, 10 кюн киргенлей, ол затха да уллу эс иерге керекди. Аллаху акбар, Аллаху акбар, ля иляха илляллаху, Аллаху акбар, Аллаху акбар, ва лилляхил хамд деп, бу затны, бу зикирни айтмакълыкъ, ол да ашхыды, игиди, иншааллах, бу кюнледе. Садакъа бермеклик. Садакъа бермеклик, садакъаны десек да, ол да джууукъда бар эсе, джууукъдан башламакълыкъ. Джууукъда башласа, берип башласа, ашхыды, хоншу, тийре, джууукъдан садакъа бермеклик, ол игиди, иншааллах. Джууукълукъ тутмакълыкъ. Джууукълукъну байламакълыкъ, тутмакълыкъ, ол ашхыды, иншааллах. Эм да атагъа, анагъа, эм да атагъа, анагъа иги болмакълыкъ, разылыкъларын алмакълыкъ, ол да эм ашхы джумушланы, муслиман адамны бойнунда борчларыны бириди. Андан сора, аллында да айтдыкъ да, бу 10 кюнню ичинде бир да уллу къуллукъ барды. Бир да уллу къуллукъ барды, ол да къурман. Ол да къурман этмекликди. Къурман этмеклик ол не затды? ол Аллахха мал кесмекликди. Къурман этиб, Аллахха джууукълашыр ючюннге, Аллахны разылыгъына джетер ючюннге мал кесмекликди. Бир ишексиз болгъан алимле да бирлешгендиле, ол малны багъасын садакъагъа чачхандан эсе, сюйюмлюдю Аллахха ол малны кесиб къурман этмеклик. Нек десек да, малны кесиб, джанын алыб, Аллах ючюн, Аллахны разылыгъына джетер ючюн деб, ол ниет бла этмеклик, ол ниет бла болургъа керекди. Ол ниетде этмеклик Аллахха эм сюйюмлю къуллукъладан бириди. Сора, ай муслиманла, къарнашларым, эгечлерим, бу затха эссизлик этмейик, бу затха къызгъанчлыкъ этмейик. Бу затны уллу магъанасы барды. Бизге дери келген Ибрахим файгъамбарны, алейхиссаламныдан башланнган тарихи болгъан затды бу, уллу магъанасы зат болгъан затды. Мунга сакъ болайыкъ, иншаАллах. Башха къуллукъланы башха кюнледе этсек да, иншаАллах, аны заманы бар, алай а бу только бу замандады. Только бу кюнледе этиллик затды. Муну ийсек, муну джетишдирмегенлик этсек, муну ызына къайтараллыкъ тюлбюз. Сора энтда бу кюнледе эсгертирге излегенибиз не затды? Ораза тутмакълыкъ. Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам ораза тутугъуз деб айтмагъанды бу 10 кюнде. Алай а не тюрлю да ораза тутмакълыкъны сууаблыгъы уллу болгъан амалтын, кеси да бу 10 кюнню ичинде тутулса, андан да сюйюмлю, андан да бек боллукъду аны сууаблыгъы. Файгъамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам бизге билдиргенди Аллахыбыздан хапарны. Аллах айтханды, дейди, мени къулларымы, ай, адамны баласыны ишлери аныкъыдыла, дегенди. Джангыз оразадан къалгъан. Ол меникиди, мен берликме аны саугъасын, деб алай айтхан, дейди. Аллахыбыз чомартды. Джангыз кеси биледи аны саугъасы къаллай бир уллу боллугъун. Эм да бек Арафа кюн. Арафа кюн, къарнашларым, эгечлерим, бек болургъа керекбиз, иншаАллах. Ол хадисде келген, бегиген сюннетди. Ол кюнледе эталмагъан болсакъ да, къарыусузлукъ этсек да, оразаны, Арафа кюнню оразасын чырт да чыгъындырмазгъа керекди. Дыгалас этерге керекбиз, иншаАллах. Аллах субханаху ва тагъала бизге барыбызгъа да энтда кёб кюнле берсин. Быллай кюнлени, иншаАллах, кёб джыллада келиб, бу кюнлени тутуб, къуллукъ этиб, Аллахны разылыгъына джетерге ол насыб берсин. Иманыбыз бла, саулугъубуз, эсенлигибиз бла. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.